Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Gunawan Sugiharto dari jurusan D3 Teknik Mesin kelas 6A. Saya akan menjelaskan tentang program memelihara korektif pada manajemen perawatan mesin dari MK Manajemen Perawatan. Ya, ini memahami definisi dan konsep pemelihara korektif, mengidentifikasi jenis-jenis kerusakan mesin induksi, menyusun produksi tindakan perbaiki, menganalisis penyebab kerusakan dengan metode yang tepat, membuat laporan dan dokumentasi memelihara korektif. Manajemen biaya dan optimal strategi, kesimpulan dan program memelihara. Konsep dasar memelihara korektif merupakan rangkaian kegiatan memperbaiki mesin atau peralatan yang dilaksanakan sesaat setelah menjadikan kerusakan atau kegagalan. Fungsi utamanya adalah membalikan kondisi operasional mesin ke keadaan normal sesuai standar teknis yang berlaku di industri. Tindakan ini bersifat representasi terhadap kegagalan aktual yang muncul secara tiba-tiba tanpa jadwal yang ditetapkan sebelumnya. Hal ini menyebabkan memelihara korektif seringkali memicu downtime produksi yang tidak terduga dalam memperlukan penanggalan segera. Konsep dasar memelihara korektif, tujuan pemulihan fungsi dan karakteristik utama produksi ini bertujuan untuk mengidentifikasi akar penyebab kegagalan melalui analisis mendalam guna memulihkan fungsi mesin secara total. Selain itu, tindakan ini dilakukan berdasarkan tingkat kritisan komponen untuk memastikan keandalan sistem produksi kembali optimal. Dampak terhadap manajemen operasional karena bersifat yang tidak direncanakan. Program ini memerlukan koordinasi cepat antara tim teknisi dan bagian produksi. Dokumentasi yang akurat secara analisis menyebab kerusakan saat krusial agar kegagalan serupa dapat diantisipasi dan tidak terulang kembali. Kerusakan mendadak sudden failure merupakan kegagalan fungsi yang terjadi secara tiba-tiba tanpa adanya tanda peringatan sebelumnya. Contohnya, kasus yang sering ditemukan di lapangan meliputi putusan bearing secara mendadak, pecahnya pembel, hingga terbakarnya komponen motor listrik akibat beban berlebih. Kerusakan bertahap, gradual failure. Jenis kerusakan ini berdampak secara perlahan dapat jangka waktu tertentu sehingga seringkali dapat diprediksi. Fenomena ini mencakup
kehausan pada roda gigi, proses korosi pada perpipaan, serta menuruti kualitas atau degradasi pada sistem pelumas mesin. Kerusakan intermediate failure, bentuk kegagalan ini ditambah dengan munculnya dan hilangnya gangguan secara tidak tersengaja konsisten. Contoh identifikasi adalah adanya getaran abnormal yang muncul sewaktu-waktu, kebocoran cairan yang tidak kontinu, hingga masalah pada kontak listrik yang longgar. Faktor manusia dan kompetensi. Kegagalan sering dipicu oleh kurangnya pelatihan teknis, kelalaian operator dalam menjalani SOP, serta faktor kelelahan kerja yang menurunkan tingkat ketelitian saat mengoperasikan mesin induksi yang kompleks. Kondisi teknis dan desain mesin. Kerusakan dapat bersumber dari usia pakai komponen yang telah mencapai batas maksimal, kesalahan desain manufaktur, hingga praktik pembebanan berlebihan atau overloading yang melampaui kapasitas operasional mesin. Prosedur dan metode kerja. Kualitas material dan kontaminasi. Penggunaan suku cadang dengan kualitas rendah atau spesifikasi yang tidak sesuai standar dapat memecahkan kehausan. Ditambah lagi dengan adanya risiko kontaminasi pada sistem pelumasan yang merusak komponen internal, lingkungan, dan akurasi pengukuran. Kondisi ekstrim secara suhu tinggi, kelembaban, dan debu sangat mempengaruhi performa mesin, sementara kesalahan kalibrasi serta sensor yang rusak mengakibatkan data pengukuran tidak aktif sehingga memicu kerusakan sistemik. Tahapan pengujian, verifikasi, dan pelaporan. Melakukan uji coba operasional mesin. Setelah memperbaiki selesai, mesin dijalankan kembali untuk memverifikasi bahwa parameter kinerja telah kembali normal dan memastikan tidak ada lagi getaran abnormal atau kebocoran yang tersisa. Menyusun dokumentasi dan laporan akhir. Membuat laporan merupakan yang mencakup gejala, tindakan yang diambil, serta memperbarui histori CAD mesin untuk melacak tren kondisi aset yang identifikasi tindakan korektif yang telah dilakukan, mengevaluasi kinerja melalui metrik KPI, menghitung maintenance
MTTR dan metersediakan mesin mendasarkan data perbaikan untuk menjadi bahan evaluasi manajemen dalam meningkatkan kendali sistem pemelihara di masa mendatang. Metode 5 analisis mengapa. Implementasi teknik bertanya. Metode ini dilakukan dengan mengajukan pertanyaan mengapa sebagai 5 kali secara berturut untuk melakukan gejala pembukaan. Evaluasi dalam manufaktur teknik. Teknik ini dapat sederhana namun terbukti efektif untuk menyelesaikan masalah lingkungan produksi. Penutupan solusi permanen dengan menentukan akar penyebab melalui iterasi pertanyaan. Analisis pohon kesalahan. Implementasi metode analisis pengenalan menerapkan pendekatan top-down untuk mengidentifikasi sebagai kondisi penyebab yang menghasilkan kegagalan sistem. Indikasi percadangan penyebab kegagalan melakukan penyusunan mendalam terhadap komponen sertifikasi melalui diagram pohon seperti pada kasus pompa vertikal yang dicabangkan ke masalah evidensi. Analisis permasalahan menggunakan hasil analisis permasalahan sebagai basis mengambil keputusan dalam proses memperbaiki. Dengan memahami struktur kegagalan, tim memelihara dapat menerapkan tindakan kolektif yang lebih akurat dan mencegah mengulangi kerusakan serupa di masa depan. Menguatkan keadilan sistem operasional. Memanfaatkan logika pohon kesalahan untuk mengevaluasi efektivitas komponen kritik terhadap performa keseluruhan mesin. Analisis ini membantu dalam menyusui dokumentasi teknis dalam memperoleh riwayat mesin berdasarkan akar masalah yang telah direvisi secara sistematis. Identifikasi motif kegagalan. Operasional proses ini dilakukan untuk mengenai berbagai kemungkinan secara mesin mengalami kegagalan sehingga tim memelihara dapat memetakan setiap risiko yang muncul dan dampaknya terhadap profesional industri secara menyeluruh. Menghitungkan risk number. Metode ini menggunakan pendekatan untuk menghitungkan nilai RPN sebagai indikator prioritas. Nilai RPN yang melebihi ambang batas 100 mengharuskan tim segera mengambil tindakan perbaikan preventif. Analisis motif kegagalan dan dampaknya. Menerapkan tindakan pencegahan sistematis melalui analisis dampak. Teknisi dapat menyusun strategi mitigasi yang logis untuk mengurangi risiko kegagalan berulang. Hal ini memastikan bahwa setiap tindakan korektif didasarkan pada data keparahan kerusakan yang akurat. Integrasi evaluasi dalam edukasi. Hasil analisis FMEA harus didokumentasikan secara profesional dalam laporan memelihara. Dokumentasi ini berfungsi sebagai referensi teknis yang krusial untuk meningkatkan keadaannya mesin dan efisiensi program perawatan jangka panjang. Implementasi isolasi energi secara menyeluruh. Teknisi wajib mengintegrasi dan
matikan seluruh sumber energi konvensional seperti listrik, pneumatik, hidrolik hingga energi kimia sebelum melalui perbaikan. Langkah ini krusial untuk mencegah pelemasan energi tak terduga yang dapat menyebabkan nyawa profesional di lapangan. Menanggapi kepentingan protokol blackout takut untuk mengenai sumber energi berbahaya sebelum melakukan perbaikan guna menjamin keselamatan energi secara kerja. Setelah memperbaiki area dan melakukan perangkat loto harus dilakukan secara berkoordinasi dengan supervisor dan melakukan terkait seluruh personel harus menjauhi dari mesin sebelum sistem diaktifkan. Informasi ini mengukur rata-rata waktu yang bentuk untuk menyelesaikan perbaiki setelah kerusakan terjadi. Menarik ini menunjukkan rata-rata efisiensi waktu penggunaan mesin di antara dua kegagalan nilai MTBF yang tinggi, misalnya di atas 720 jam, mencerminkan kegagalan mesin yang baik dan efisiensi strategi perawatan yang diterapkan. Mengukur efektivitas program melalui parameter metrik seperti main tim, persentase ketersediaan mesin dihitung dengan membandingkan MTBF terhadap totalan waktu operasional dalam memperbaiki. Nilai tersedianya yang melebihi 90% memastikan bahwa mesin telah dalam kondisi siap pakai untuk menduduki kelancaran terkait produksi induksi. Mengenai risiko pemelihara korektif CM ratio, indikator untuk membandingkan profesi bekerja korektif dapat melakukan seluruh aktivitas memelihara risiko yang ideal sebaik beberapa di bawah 30% untuk menunjukkan bahwa manajemen perawatan lebih bersifat reaktif dibandingkan reaktif. Perbandingan memelihara korektif dan preventif. Perbedaan waktu pelaksanaan dan perancangan memelihara korektif tidak dilakukan secara kreatif hanya setelah kerusakan terjadi. Struktur biaya awal dan jangka panjang. Memelihara korektif memiliki biaya awal yang rendah karena tidak melakukan anggaran rutin, namun biaya totalan bisa melonjak tinggi akibat kerugian domestik. Perbandingan terbaik dengan preventif yang biaya awalnya tinggi tetapi lebih ekonomis secara jangka panjang. Durasi tim dan kelancaran produksi. Pada metode korektif downtime seringkali tidak terduga dan memakan waktu lama. Manajemen biaya dan optimasi strategi. Beban biaya menaikkan domainnya oleh kehilangan produksi akibat domain yang mencapai 18% diikuti biaya suku cadang sebesar 45%, tetapi kerja 25% serta biaya administrasi peralatan menunjuki lainnya harusnya dikelola secara ketat. Mengendalikan anggaran dilakukan melalui menyediakan suku cadang kritis secara terukur guna menganalisis durasi perbaikan hingga risiko kerugian finansial yang besar akibat menghentikan mesin secara mendadak dapat ditetapkan sertifikasi mungkin. Inflasi memerangi kondisi yang struktur. Pelaksanaan perbaiki harus mengikuti prosedur logis melalui dari divisi diagnosis sunduk aplikasi untuk memastikan mesin
kembali ke kondisi normal. Menggunakan menerapkan protokol Kyoto merupakan kewajiban mutlak dalam setiap aktivitas perbaiki guna melindungi teknis dalam risiko berbahaya. Indikator kinerja utama seperti MTTR, MTBF, dan availability berfungsi sebagai alat ukur efektivitas manajemen perawatan dalam industri. Ya, sekian dari saya, itu presentasi saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.